Bhí ceol i gcónaí sa teach, bhí ceol ag dad. Nis am ach just bhí simmeig i gcónaí sa ceol, nótar bit ag mam. Bas buntlódí mam agus bas blaclia dad. Bhí sé an an chasa, bhí sé an ceol chasa ar an radóg agus ar an musca. Agus an rud fí ná an grá a bhíh ag an ceol. So sin mar a bhúscail sim sa ceol anamse. Bhí carar smáile ceol, ma héin Donacha, Tom, Andrew and sin tháinig John. Thus mi sé ar na pipi, Tom ar an violin nó ar an fiddle, agus dairigh sé as sin. Thus mi sé ar an set sa club, bhí mi sé chocht nó ní ag an sin for dad set a rinne Leo Rowson. So an deir seachtant ar gceann bhí is istí cuman na pibriúlan ag fálam na pipi. Dó sin 1970. Nuair a bhí mé fós ar scoil, thosaigh mé ag seanam leis an grúpa uisín. Bhí sé me gceann Brian McDonough, Tom McDonough, Geraldine, agus bhí mé tá chuig go bhliain. Haine mar a Ballasadair, Cairnstar Point. Ag na féilte sin bhí the Batty Band, bhí Planksty, Christy Moore, agus grúpa mór sin, So bhí sé éasca sim a cumad sa cheol leis an méid sin na tarlainn. Bhí mar a dul thar lear, agus bhí mar a dul go féiltaí coláit. So bhí an tád daglumm. An sin was mé ar an choláiste agus bhualas le fidelma, agus ar an manger has an fidelma. An céadród a thug mé fiar bhí Mick ná an aras an cuaram a thug tréad a daoine eile. Agus ag an am céine bhí sé lá an crack. An céadúir a tháinig sé bhaile lum, bhí an áthas ar maithair, mar pibar bhí an. How does the Kerry G go? Is brálim a bheith móna. Ag scoil saoire bhfuil i Clancy, ag múnas just a club, agus ceoltas Clontarf. Agus fólam mín tú golóir faoi a cheol hain agus tú a múna, mar chai sé bheith maithagad agus i gceart agad. Chun sé le a chuid ceol. Chunnig mé fís an de léim a fléimig seint. Tá sé an áscoil sé smína bhar gach le rud atá á dhéanamh. Is bralam leis just na PB henam I rang Mick gach ihe é mórt. Spralam an rang tá gcónaí an crackdown. Bhálam a bheith na mútear chasam le Mick. Cínta dearfa bhí London arm nar a chola mé scéal. Muoine bhfuir an Gradam Ceoil bhfuil is caméis muoine siar ar mam agus dad. Na rudí ar rinne mam agus dad doing. Was a mam tomáid? Mar bhí orring dul isteach go dtí an Pipers Club nó cumann na píbli, agus ag na seisiún agus ar scoil agus coilthir. Agus dad ag obair I gcónaí chun íochas ceachtain na ceol agus uirlisí ag cheannach. So is orthu siúd atá an Gradam freisin. Agus an seo le fidelma agus na gasar an seo freisin. Tugann siad takeíochtm, bíonn spríogan leis an cheol I gcónaí. Bhfuil is ban bíd sultas an cheol I gcónaí. So gan sin ní bhí mis an seo ag ghlach leis an Gradam.